Чӑваш Республикинче литературӑпа ӳнер ӗҫӗнче пысӑк утӑмсем тунӑ ӑстасене ҫулсеренех патшалӑх премийӗ парса чыслаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак сума ҫичӗ ӗҫрен пӗри тивӗҫӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне хутшӑнакан хайлавсен йышӗнче кӗнеке те, спектакль те, кинофильм та пур. Вӗсемпе Татьяна Раевская корреспондент паллашрӗ. Ку премие ҫулсеренех ҫыравҫӑсене, ӳнерҫӗсене тата культура деятелӗсене параҫҫӗ. Паллах, пурне те мар. Ҫӗнӗлӗхпе уйрӑлса тӑракан, халӑх пултарулӑхне, историне тӗпчес культура еткерлӗхне упрас, наци ӑс-хакӑлне пуянлатас енӗпе тунӑ пысӑк пахалӑхлӑ ӗҫсем ҫеҫ ҫак сумлӑ ята тивӗҫме пултараҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем ҫиччӗн. Вӗсене патшалӑх комиссийӗ хаклать. Хальхинче вӑл республика кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ Чӑваш Ен историйӗ тӗлӗнмелле паха архив докуменчӗсенче кӗнеке-альбома пӑхса тухрӗ. Ку ӗҫе чи пӗлтерӗшлӗ пин-пин документран ҫӗрӗшне кӗртнӗ. Хамӑр республикӑри унти регионсенчи архивсенчен кӑна пуҫтарман ҫак документсене тата Раҫҫейри архивсенчен те ҫакӑнта документсем илтӗмӗр эпир, кӗртрӗмӗр. Вӗсем 1469-мӗш ҫултан пуҫланаҫҫӗ. Эпир ку кӗнекене ӗнтӗ пуҫланӑ пӗр 5 ҫул та пуль ӗнтӗ ӗҫленӗ ҫак кӗнеке документсене ӗнтӗ шыраса, тупса, хатӗрлесе. Кунта составитель тетпӗр ӗнтӗ ҫак кӗнекене ҫыраканни виҫӗ ҫын. Унта вӗт-ха рецензентсем те ӗҫленӗ, научный редактор та, унтан типографисем те ӗҫленӗ. Чӑваш тӗнчипе кӑсӑкланакан кашни ҫыншӑнах усӑллӑ тепӗр кӗнеке «Ҫӗр ҫавра юрӑ». Халӑхӑн кулленхи пурнӑҫне, савӑнупа хурлану темисене курӑмлӑн уҫса паракан тӑватӑ йӗркеллӗ ҫаврасен пуххи. Чӑвашла-вырӑсла ҫеҫ мар, акӑлчанла та вулама пулать ӑна. Тӗнчере чи анлӑ сарӑлнӑ акӑлчан чӗлхипе куҫарнӑ тепӗр кӗнеке «Вилӗмсӗр Нарспи». Ун урлӑ ҫак шедевра халӗ тӗнчери ытти халӑх ҫыннисем те вуласа пӗлме пултараҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе паллаштаракан ача-пӑча акатуйӗ те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Асӑннӑ фестиваль-конкурса Республика кунӗ умӗн ҫулленех ирттересси ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Илемлӗ чӑваш тумӗ тӑхӑннӑ шӑпӑрлансем тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ унта. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ ку конкурса харӑсах икӗ ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсенчен пӗри наци музыкипе усӑ курса, ӑсчахсемпе канашласа истори кӗнекисене шӗкӗлчесе кун ҫути курнӑ икӗ пайлӑ Аттила халап ҫурални балет, ҫавӑн пекех Тӗрлӗ ӳсӗмри искусствӑна кӑмӑллакансене кӑсӑклантарма тивӗҫ тепӗр ӗҫ «Патша майри» опера. Вырӑс драма театрӗ Александр Володинӑн произведенийӗ тӑрӑх лартнӑ «Пять вечеров» спектакле тӑратнӑ. Юрату, телейлӗх, пӗччен пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтӑвра хуравлать вӑл. Спектаклӗн ҫӗнӗлле премьери 2019 ҫулта сцена ҫине тухнӑччӗ. Ҫил-тӑманлӑ сивӗ хӗл хыҫа юлсан, катаран вылянса тухакан хӗвелӗн пӗрремӗш пайӑркин ӑшшине туйнӑ евӗр шӑннӑ ҫӗре мӑкӑртса черчен чечек ҫуралать. Тӗрӗслӗх ҫутаттӑр Ҫеҫпӗл ятне документлӑ фильм та патшалӑх премийӗшӗн тупӑшӗ. Кӑвар чӗреллӗ сӑвӑҫа Ҫеҫпӗл Мишшине халалланӑ фильмра поэтӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне кӑна мар, чӑваш халӑхне халӗ те кӑсӑклантаракан ҫивӗч ыйтӑва кӗртнӗ. Ҫеҫпӗл вилнӗ пирки хыпар Чӑваш Ене ҫитет тепӗр икӗ ҫултан кӑна вӑл вилнӗ хыҫҫӑн. Никам та каламан ӑна вӗлерчӗҫ тесе, вӗлертӗмӗр эпир тесе. Ҫавӑн пек хыпар янӑ. Паллах, пирӗн айван халӑхӑн ӗненмелле. Ӗненсе ҫавӑн пек айван шухӑшла пурӑнатпӑр паян кунчченех. Мӗн чухлӗ ҫын, вӗрентекенсемех, пурте тенӗ пек иккӗленеҫҫӗ Ҫеҫпӗл вилӗмӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру пирки сӑмах хускатсассӑн. Ҫавӑ пире вӑл Ҫеҫпӗле чӑннипех хак памашкӑн чарать. Ҫавна шута илсе ҫакӑн пек яваплӑ ӗҫе пуҫӑнтӑмӑр та. Патшалӑх премине илме тӑратнӑ ӗҫсем пирки хӑйсен шухӑшне профессиллӗ тӳресем кӑна мар, кашни ҫынах пӗлтерме пултарать. Сасӑлав Чӑваш Республикин Народный контроль сайтӗнче ака уйӑхӗн 24-мӗшӗччен пырать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.